Только что закончилась огромнейшая конференция. Это огромный праздник для всего человечества. Это очень важная конференция. Вы узнаете о вещах, о которых вы даже не подозревали. Hiç işitmediniz, ani olêr büünkü gündä bütün dünnedä. Pek sevinärdik, ani bizimnän barabar katıldı diil sadecä sıradan insannar, ama hepsicik, kim onnarı aaraştırdı, politikacılar, bilinç insannar. Kendi papa, İtalyan papası da burada bizimnän barabardı. Bütün istoriyada, bütün bizim ţivilizaţiyamız oluşu açıldı, bütün dooruları. Naşey olêr bizim bütün dünnedä. Bu oluşlar, naşey, nicä diişiler klimat. O açtı bizä bütün korkulu tüketici formatın. Da biz sanêrız, ani bunun yolu, çıkışı yok, ama herbir insan için sevinç içindeyiz biz. Nedän? Çünkü bizim var şansımız diiştirmää bizim geleceyimizi da kurmaa gözäl bir dünnä, kendimizi, bütün insannarı korumaa, kurtarmaa. Bizä kaldı sadecä üürenmää bütün bu dooruları, hepsicini annatmaa da bişeylär yapmaa barabar. Şindi bän isteerim sizi davet etmää, göstermää sizä, nicä bu konferenţiya insannar kurdu. Bän isteerim ilktän sölemää saa ol Tatyanaya, Jannaya. Siz o kadar gözäl işlär sölediniz konferenţiyanın başında. Benim için halizdän pek büük bir onur ikinizi dä görmää bu halklararası konferenţiyasında. Hepsi insannar için pek önemli da insannar başladı susmamaa. Başladı açık-açık lafetmää, korkmadan bütün dooruları sölemää, bütün insannar hepsi işitsin. Ya bunda var büük bir basamak herbir sizin için. Bän sanêrım, ani hepsicii bu konferenţiyayı göreceklär bütün dünnedä. Çünkü onda pek çok gözäl informaţiyalar, açıklamalar sölendi, angılarını şindi susêrlar da annatmêêrlar. Bir sürü mahinaţiya, bir sürü konu açıldı, angıları çoyu işitmedi, ama annadılar şindi. Bu dooruları da halizdän ölä kimsey bizä kadar annatmadı. Da bu bir büük fakt, ani biz korkmadan toplandık da hepsini annattık. Nicä insanı kullanêrlar, çıraklık yapêrlar, nicä insannarı satêrlar. Nicä tüketici format içindä bizi yapêr çırak. Hem dä, ani bizdä var bir büük duşman, büük günä, bu klimat. Büük proţeslär, angıları olêr bütün dünnedä, getirer bizi ona, ani bütün bizim dünnedä olêr pek çok geri dönämeyän diişikliklär. Da o zamannar, açan bizi hepsi aldadêr, çevirer parmak altında. Biz göreriz, ani bir sürü afera olêr dünnedä. Bulundu insannar, bilinç insannar, sıradan insannar, angıları annattı bizä bütün dooruları, bütün yalannarı açıkladı. Aferaları gösterdi bizä. Gösterer, ani bizim kapêrlar gözlerimizi, boyêrlar gözlerimizi, annatmêêrlar dooruları. Eer nicä biz annamarsak, ne kadar dooruluk var bu dünnedä da, bütün bu sebepleri dä annamazsak, biz bunun başına çıkmayacez, bundan savaşmaa. Bunu aşmaa deyni, bunun dooruluklarını durgutmaa deyni bizä lääzım bir sürü tehnologiya, angıları var, ama bizdän onnarı saklêêrlar. Bütün insanın potenţialı toplamak için, toplayalım da çıkalım başa. Büünkü günä bu kadar fakt duyduktan sora nicä var nicä kabul etmää da susmaa. Bän isteerim sizä sölemää, ani eer nicä bän susarsam da bişey demärsem, o zaman bän dä hep ölä yapêrım, yalan söleerim bütün dünneyä. Büünkü gündä var fermalar, neredä uşakları büüderlär, ani onnarı çırak erinä koymaa hem dä satmaa. Biz istämeeriz bunnarı kabul etmää, ani klimat ta diişiler. Bilim insannarı kapadêrlar gözlerini da göstermeerlär bizä, nicä gaz, oksijen gazı çıkarêrlar bu dünnedä bir büük problema olarak. Bir sürü prostluk yapêr bilim insannar, angıları yalannan, dolannan insannara annadêrlar bir sürü iş. Bu tehnologiyaları tutturmaa deyni insannara vermää, kullansınnar deyni. Biz durgudêrız bütün bizim tehnologiyaları da o insannar, angıları işleer bunun üzerinä, onnar az insan, onnar kazanêrlar bizim üstümüzdän para. Bu konferenţiyasının ideyası onda, ani büünkü gündä pek büük bir cenk gider. Hiç söylänmeyän bir cenk. Bütün dünnedä birliktä, hepsicimiz birliktä lääzım tutunalım da karar verelim, naşı biz, nicä biz varınca bu duşmannan savaşalım. Bu cenktä lääzım biz çıkalım başa. Bizdä bir büük duşman var, o klimat. En büük basamak, hem dä en büük adım bu dooruluklara açık-açık lafetmää hem dä dooru-dooru sölemää. Bir sürü informaţiya sölendi, nicä 12 000 yılın içindä ţikl olarak bir sürü proţes olêr bütün dünnedä. Göstererlär bir sürü grafiklär, bir sürü bilim metinneri, nicä bunnar olêr, bütün volontörlar toplayıp bunnarı gösterdi hepsimizä, bizä. O kadar çok büük informaţiya topladılar, o kadar gözäl bir şeylär yaptılar bu insannar. Da büünkü günä, ani o 12 000 yılın ţiklını her erdä annattılar. Da biz bileriz, ani bu halizdän bir büük bir şans bizim için. Bu ţikli durdurmaa deyni. Birliktä birlik olup durdurmaa bu ortalıı. Kurmaa yaradıcı toplumumuzu da olmaa birlik. Şindi bizim başımızda dedlayn, ne zaman bütün insannar orada olêr. Bütün insannar lääzım annasın, ani bu problemaların çözümneri var. Bir sürü insan volontör olarak aradı bu çözümneri da buldular. Bän sanêrım, ani bütün bu informaţiyalar, angıları konferenţiyada sölendi, bilim insannarı da ilgilendirecek da bizä halizdän pek lääzım birlik, topluluk, gruplar olarak, bilim insannarı olarak görsünnär bütün dooruları da bizimnän birlik olsunnar. Sadecä işitmeklän kalmasınnar, gitsinnär dä aaraştırsınnar. Bunnar kendileri dä net içindä görsünnär, ne kadar büük dooruluklar olêr. O zaman bizdä olacek büük bir gözellik bütün potenţialı toplamak için. Bizä pek lääzım hepsimiz beraber toplanalım. Hepsi insannarı, hepsi bilinç insannarı, eer biz istärsek yaşamaa. Başka türlü bizim geleceyimiz yok. Şindi herbirimiz biz lääzım annayalım, ani geleceyimiz bizim elimizdä. Herbir insan lääzım annasın, naşı olêr, da kendin için lääzım karar versin. Kimim bän? Naşı bän isteerim yapmaa? Brakayım hepsini bölä olduu gibi mi, yoksa başlayım bir şey yapmaa da düzelteyim kendi yaşamamı? Bizä sadecä lääzım zaman bulmaa da bir şey annamaa, naşı o yaradıcı toplumu. Açan sän kendin bunnarı hepsini annamaa başlêêrsın. Denis annattı, ani bunnarı annattıktan sora kendi-kendini sän yok nicä aldadarsın. Da sora sän görersin, ani adım-adım sän isteersin bir şey diiştirmää, da büünkü günä sän yapêrsın. Da bän hepsinizä isteerim saa olun sölemää, hepsinä, kim katıldı, 4 ayın içindä topladı, yardım etti bizä, gecä-gündüz uyumadan yardım etti, hazırladı bu konferenţiyayı. Da büünkü günä bu konferenţiyanın başka bir türlüsü yok. Hem dä pek isteerim büük saa ol sölemää bütün insannara, kim pay aldı, katıldı bizä, bilim insannarı, angıları isteer, ani bütün insannar doorulukları işitsin. Büün o kadar gözäl spiker vardı, angıları ekologiya arasında annattı, neçin klimat diişti, ţiklı annattı. Pek islää görmää, ne kadar çok insan artık biler bütün bu sebepleri. Bu pek gözäl bir şey, ani insannar lafederlär, lafederlär bunu durmadan. Onnar bilerlär, ani 12 yılın içindä bu ţikl diişip durêr. Ama şindilik bu informaţiya medialara hiç ulaşamêêr da hiç kimsey bunu sölämeer medialarda. Büünkü gündä bu istorikal bir oluş. Da bän pek umutlanêrım, ani bu bizä verecek bir büük adım insannara hem dä bilinç insannara taa çok lafetmää bu konuların hakkında. Da bunun yardımınnan biz toplanarak var nicä diişiklik, klimat diişikliinin üstünä savaş yapalım. Biz var nicä kuralım kendi yaradıcı toplumumuzu. Bän bilerim, ani biz var nicä yapalım. Biz sadecä lääzım söleyelim dooruyu. Biz lääzım açık-açık lafedelim da biz lääzım, bän sanêrım, ani biz lääzım yaşayalım en gözäl bir yaşamakta. Hem saa olun hepsinizä. Bän bilerim, ani bu konferenţiyada pek çok insan katıldı. Milionnarca insan katıldı bütün dünnedä. 180 ülkedän insannar. Bir sürü insan var çok, angıları biz görmeeriz ekrannarda. Ama onnar işledi gecä-gündüz. Hepsi volontörlar o kadar sıkı işledi 4 ayın içindä, ani hazırlamaa sizä bu konferenţiyayı. Bu zor bir işti. Ama bu dooruluklar gururla hem dä açık-açık bütün dünneyä lafediler. Bu konferenţiyayı toplamaa deyni lääzım binnärcä, binnärcä insan. Da bu binnär insan yaradıcı toplumunun içindä herbir korporaţiyanın bu kadar çok yardımcı olan, teorik olarak onnarın payısını sayamazsın, parasını sayamazsın. Ama bu konferenţiya yaptılar, onnar hepsi parasız. Volontörlar kendi içtän, üreendän açık-açık yaptılar, isteyeräk. Da onnar yardım ettilär kurtarmaa kendilerini hem dä kendi yakınnardakılarını. İsteerlär hepsicii onnar diiştirmää toplumumuzu, neredä hepsi kendini insan olarak duyaceklar. Bütün konular, angılarını annattılar, onnar psiholog olarak pek zordular. Ama halizdän bunnar halis dooru. Bitki-bitkiyä bu bir büük adım yaradıcı toplumu açmaa deyni. Başka bizdä çıkış yok. Bir sürü bilim faktları vardı, angılarını medialarda annatmêêrlar. Bilim insannarı annattılar, ne kadar klimat katastrofası oldu da onnarı biz yok çevirelim geeri. Biznes olarak onnarı kullanêrlar. Biz istämeerkän inanmaa bunnara, ama bunnar hepsi dooru. Pek islää, ani hepsimiz barabar biz bitkidä toplandık da gördük biri-birimizi, kim kadrın arkasındaydı. Da pek sevineriz, ani var ölä insannar toplanêr barabar da bir şeylär yapêr bütün dünneyä. Çünkü bir çok insan bunu yapmaa istämeer, yapmêêr. Yalvarêrım, hepsinä bunnarı annadın, bütün insannara annadın da biz isteeriz bütün insannar planeta içindä toplansınnar. Bu iş olmazsa, hepsimiz biz ölecez. Bu planeta duudurêr eni yaşamaklar. Bu diişikliklär, dediimiz gibi, ţikl olarak diişer 12 bin yılın içindä. A biz bir şey yapmazsak, bunnar enidän başlayacek baştan. Ürektän, içtän yapın bir şey da kuralım yaradıcı toplumumuzu. Saa olun. Bän sanêrım, ani bu konferenţiya bir kırıklık durum. Hepsi islää diişikliklär önümüzdä taa hızlı-hızlı diişeceklär. Противовес тому, как ускоряются катаклизмы. Kataklizmalar da hızlı diişer, ama biz var nicä onnarı geçelim. Var nicä uçalım da var nicä olalım pek büük, gözäl bir ţivilizaţiya. Hepsinä saa olasınız. Bütün volontörlara saa ol söleerim. Angıları yardım etti dört ayın içindä bütün konferenţiyayı toplamaa, annattı bütün soţ baalantılarda. Milionnarca insannar volontörlara saa ol söleerlär. Onnara görä biz bütün dooruları annadık bu konferenţiyadan. Saa olasınız. Bän çaarêrım hepsini, kim taa görmedi bu konferenţiyayı, yalvarêrım, gelin dä görün, yalvarêrım, ani lääzım, hepsicii lääzım görsün bu konferenţiyayı. Çünkü pek önemli bunu işitmää dä pek önemli bütün bu prostlukları görmää dä annamaa, ani biz prostluk içindä yaşadık, pek bir zorluk içindä yaşadık. Neredä biz isteeriz görmää, ani ölä bir yaşamak, neredä biz mutluyuz. Da bu konferenţiyayı siirederäk biz annêêrız, ani çok işlär biz var nicä diiştirelim. Var nicä diiştirelim, toplanalım. Bu krizisleri var nicä diiştirelim. Bu global krizisi, klimatın diişiklikleri, o iş için dooru söleyeräk biz göreriz, ani o geldi. Da bu dooruluk bütün dünneyä yayılêr. Yardım edin hepsi insannara, hepsi insannar annatsın da bilsinnär. Saa olun. Hepsi bizim elimizdä, sevgili dostlar. Açan biz barabarız, biz var nicä yapalım hepsini. Dostlarım, bakın o konferenţiyayı, hepsinä lääzım bakmaa bu konferenţiyayı, lääzım bilmää bu doorulukları. Dooruluk bizi açıklayacek. Saa olasınız, hepsinä ayırı-ayırı saa olun. Benim için pek büük bir onur bu konferenţiyanın payı olmaa. Büünkü gündä biz toplandık barabar da lafederiz 100 dilin üzerinä, 180 ülkedän insannarlan. Hadi barabar devam edelim bu ruhumuzu, iilik ruhumuzu da pay alalım bundan. Da biz büüyelim insan gibi da yaşayalım da kuralım kendi-kendimizi bu eni yaradıcı toplumun içindä. Здравствуйте. Halklararası forum "Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa", global krizisi şindi az öncä bitti. Sinhron olarak çevirildi üzlärcä insan dilä. Milionnarca insan hem dä milionnarca volontör katıldı bizimnän barabar bu konferenţiyaya. Bilersiniz, bän isteerim paylaşmaa sizä bütün bu dooruların üzerinä, spikerlerin annattığına görä, tüketici formatın adına, angılarında biz şindi yaşêêrız. Onnar annattılar, ani klimat, o bizim en büük bir duşmanımız. Bu cengin içindä ne kadar büük insannar, çok insannar Ukraynada da olsa pek zor günnerini, zaman-zaman pek zor bakmaa bu kadrlara, hiç yok nicä buna inanmaa, ani insannar başka insannarlan bölä davranêr. Büün konferenţiyadan sora ertesi günü global krizisi, "Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa", 7 fevralä ayında. Dün bän konferenţiyanın payıydım, ama büün bu informaţiyanın bän bu dünnedä, bu cengin içindeyim. Büünkü gündä analar günü, bän dä bir anayım. Büünkü gündä birkaç, var ölä analar, angıları kendi uşaklarını satêrlar. Seks uuruna satêrlar. Büünkü gündä biz yaşêêrız ölä bir toplumda, neredä tüketici toplumu yapêr pek büük prostluk için, prostluk. Eer istärseniz görmää, naşı, annamaa, naşı, nicä biz yaşêêrız bu yalanın içindä, siz lääzım görärsiniz forumu, bu 11 yıl, 11 saat içindä var nicä görärsiniz bütün dooruluu. Bu pek çok deyeceniz, ama bir sürü dooruluk var nicä işidärsiniz. Biz isteeriz pek gözäl yaşamak, biz isteeriz gözäl yaşamaa, gözäl lafetmää, gözäl giiyinmää. Biz isteeriz hepsini yapmaa, ama istämeeriz düşünmää, naşı olêr bütün dünnedä. Biz istämeeriz, ani, bilmää, ani bir erdä, başka bir erdä kimäsä prost. Kimsä satêr kendi böbreeni. İstämeeriz işitmää o insannar için, angıları öler cenk içindä. İstämeeriz işitmää, ani insannar yapêr biri-birinnän kötülüklär dä öldürer biri-birimizi. Büünkü gündä bu dünnenin dooruluu, angısında biz yaşêêrız. O kadar zor annamaa, ani bu o gelecek, angısını biz hazırladık kendi-kendimizä. Da biz olacez hep ölä, hep o insannar gibi. Zerä biz ölä bir yaşamakta yaşêêrız, angılarını biz kurduk. Büünkü gündä klimat katastrofası da diişer. Angıları öldürer bir sürü insan, kaybederiz bir sürü, milionnarca insannarı, çünkü biz hiç görmeeriz, naşı olêr her dolayımızda. Biz görmeeriz, nicä mamu kendi uşaanı sarmaşêr kendi uşaana, angısı ölmüş, gözyaşları içindä. Büünkü gündä insannarın yaşamakları lääzım bir numara olsun. Biz istämeeriz bölä yaşamakta yaşamaa. Bän bilerim, ani sän için düşünecän, bu bir ahmaklık, ama bän isteerim sizä annatmaa, ani var bir sürü informaţiya, bütün dooruları görmää. Medialarda bizä annatmêêr bu informaţiyayı. Biz artık lääzım barabar toplanalım da bu formatı diiştirelim. Biz lääzım kendi yaşamamızı, canımızı bir numaralık tutalım. Biz insannarız, biz bunu lääzım yapalım. Bu olmayacek bir diktatura, bu olmayacek bizim liderlär, angıları sanêrız, ani isteerlär bizä islää yapmaa. Biz insanız, biz lääzım toplanalım barabar da yardım edelim herbir insana da koruyalım kendi hem dä hepsinin yaşamaklarını. Da biz lääzım annayalım, ani biz lääzım gözäl yaşayalım da koruyalım biri-birimizi. Sevgili dostlar, Benim için bu forum, bän katıldım forumun hazırlamasına. Bän 12 saat içindä bu sţenariya içindäydim. Benim için en büük zorluk annamaa oldu o, ani bu benim omuzlarımda, ani nasıl olêr bütün dünnedä. Da bu benim omuzlarımda, ani yok yaradıcı toplumu, büünkü gündä öler bir sürü insan cenklär içindä, konfliktlerdä, aaçlıkta, kataklizmalarda. Da bizä pek lääzım yapmaa pek, pek, pek çok işlär. Da bän görerim, ani bän yapamêêrım. Bundan lääzım taa da çok yapmaa. Ani büünkü gündä benim aylem olmasın yıkıntıların içindä. Benim aylemä sıbıtmasınnar bombalar. Büünkü gündä bütün dünnedä hiç kimsecik ölmesin. Bu benim omuzlarımda, ani bän lääzım taa çok işlär yapalım, yaradıcı toplumu kurmaa. Hep ölä bän başladım annamaa, ani diil lääzım ellerinizi indirmää. Bir saniye. Tutmamaa kötülük hem dä prostluk içinizdä. En prost situaţiyalarda biz lääzım annayalım bir iş, ani diil lääzım hazetmeyelim biri-birimizdän. Kötülük hem dä agressiya çıkartmayalım. Onnar lääzım bitsin. Biter bütün tragediyalar, biter bütün bu kötülüklär. Herbirimizdä var o insan, angısı var nicä öldürsün bütün dünneyi. Da o için biz diil lääzım susalım, durgunalım bir dä sekunda. Da isteerim sölemää, ani annadım, ani bizdä yok nicä olsun memleket sevgisi. Memleket sevgisi, o sadecä orada, neredä senin üreen acıyêr bütün insannaa. Çünkü her kerä sän, eer sän ayırılırsan aylenä, kasabana ya da ülkenä, o zaman sän görersin, ani sän ayırêrsın. Sän ayırêrsın bütün toplumu. Bizim toplumumuz lääzım birlik olsun. Ve sadecä birlik bir toplum var nicä geçsin bütün bu zorlukları, angıları bizi bekleer ilerdä. Bän pek duygulandım o insannardan, angıları annattı, topladı, o insannar, angıları katıldı, onnar kahraman, angıları bombaların altında motive olarak bizimnän barabar katıldı da çevirdi bütün bu konferenţiyayı. Büünkü gündä bän annadım, ani herbir situaţiyada biz lääzım kalalım insan. Hem dä Konstantinin dedii gibi, ani Allaha dua etsin, ani ikinci şansımız olsun. O laflar o kadar beni duygulandırdı, ani halizdän dä bu bizim ikinci şansımız. O büük bir büüklük, ani bizim halizdän var bir şansımız. Biz var nicä kuralım yaradıcı toplumumuzu. Büük saa olasınız hepsinä, kim katlanêr, katılêr bizimnän bu proektä da bütün informaţiyayı ileter insana. Saa olun sizä. Geçti 2,5 saat forumun başlangıcından. Bän şindi ölä bir durumdayım, ani içim aalêêr. Bän hepsicii bu insannarı göreräk, angıları cenk içindä kalêr. Bän bir boba, bendä var 1 yaşında kız. Bu hafta 11 yaşına girecek. Da olmaa boba benim için bir eni bir basamak. Bän duyêrım belalarını o insannarın, angıları büünkü gündä, angıları büünkü gündä kendi uşaklarını, karılarını, analarını, bobalarını gömerlär kendi bahçelerindä. Şindi hepsi o insannar, angıları kaybetti uşaklarını, kendi yakınnarını bu klimat katastrofasında. Anaların ellerindä küçük uşakları vardı, onda onnar öldü. Biz hiçbir şeycik bundan yapamêêrız. Biz sadecä yapêrız zengin insannar taa zengin. Da onnar susêrlar, bakêrlar buna sanki sıradan ya da yardımcı olêrlar. Büünkü gündä neçin biz biri-birimizä atêrız, da biz ayırêrız, ayırılêrız milletä, dinä, biz göreriz, ani biz yalnız başına hiçbir şey yok nicä yapalım. Biz yalnız olarak bir bakteriya gibi. Yalnız olarak biz hiçbir şeyiz, hiç kimseyiz. Ama barabar, sadecä barabar biz pek güçlüyüz. Biz var nicä o kadar çok iş yapalım da sadecä o zaman biz var nicä kendi yaşamamızı kuralım. Da bu informaţiya, angıları büünkü gündä o kadar o önemli. Siz görärseniz mediaların haberlerinä, siz göreceniz orada sadecä yalan. O kadar çok yalan, bu yalanın içindän o kadar çok insan öler. Sabaa siz var nicä soru sorarsınız. Belki büünkü gündä benim dä sıram geldi. Çünkü klimat apokalipsisi bizim başımıza geler. Bu pek sert, ama bu bir dooru. Kimsä inanmazsa, sadecä büünkü gündä baksınnar o foruma, angısı şindi gider. Büünkü gündä bu pek büük bir dooru. Taa baştan sölediim gibi, bu forumu kurdular insan için, insannarlan. Korporaţiya olarak diil, hükümet diil, dini insannarlan diil, insannarlan, sıradan. Da sadecä o iş için bu dooru, çünkü yok onun bir faydası. Hiç kimsä bundan yapmêêr bir biznes, hiç kimsä kabletmeer bunun parasını. Taa başka türlü, bu insannar, volontörlar o kadar çok zaman harcêêr, binnärcä saat bu informaţiya toplamaa, çevirmää, hazırlamaa. Şindi, büünkü gündä 100 dilä çevirerlär, ani herbirinä dooruyu sölemää. Herbir insan biler, naşı bizä lääzım, ani bizä lääzım diişiklik. Biz lääzım bir şeylär yapalım. Biz lääzım diiştirelim bütün formatı. Büünkü gündä var bir çözüm. Büünkü gündä biz var nicä yapalım. Ama ilktän biz lääzım üürenelim faktları, görelim dooruları kendi gözlerimizlän. Ondan sora siz annayacınız, ani bu absurd. Da biz var nicä yaşayalım taa islää. Bölä imkan var. Da bu yaratıcı toplumu. Da siz bilersiniz, ani halizdän o kadar kolay. Kolay kurmaa bu toplumu. Sadecä ozaman, açan insannar söleyeceklär, biz isteeriz. İsteeriz bölä yaşamaa. Çünkü biz bileriz, ani herbir insan isteer ölä yaşamaa. Ama biz korku içindeyiz. Bizim gözümüzü karartmışlar. O kadar korkunç içindeyiz, ani ya da düşüneriz, ani bölä dä lääzım olsun, benim için bu bölä lääzım olsun, yukarılarda taa islää bilerlär. O yukarılarda kim onnar? Onnar da insan, ama biz, onnar kim isteer islää yaşamaa, aylesi kim isteer, aylelär isteer islää yaşamaa. Biz o insannar, kim var nicä otursunnar barabar da kursunnar bu yaratıcı toplumumuzu. Hepsinizi çaarêrım bu forumu görmää. Global krizisi. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Angısı şindi olêr platformada yaratıcı toplumu. Da halizdän bän isteerim hep ölä sölemää pek büük saa ol hepsi volontörlara bütün dünnedä. Ani onnarın o kadar büük kalpleri, ani onnar o kadar çok vakıt hem dä saalıını harcêêrlar. Bän isteerim sölemää, ani insannar gecä-gündüz işleerlär, ani toplamaa informaţiya, bulmaa bu faktları, onu aaraştırmaa da yapmaa onu. Bilersiniz mi, o kadar var, o kadar iş lääzım, ani bu işi yapmaa. Spiçleri kurmaa, çevirmää, taymingleri kurmaa. O kadar çok insan lääzım, ani bunnarı kurmaa. Bunnarı hepsini yaptı volontörlar, ani siz işidärsiniz informaţiya, da var nicä kendi aylenizi kurtararsınız, kendi yaşamanızı, da ani biz hepsimiz var nicä kurtaralım bütün dünneyi. Bän isteerim saa ol sölemää hepsi volontörlara, ani gecä-gündüz uyumadı. laf söledi, çevirdi hepsi insannarı, kim bişeylär yaptı. Ani azıcık ta yapsalar bu informaţiyayı bişeylär etiştirmää insana. Bän saa ol sizä söleerim, siz halis kahramansınız. Bu bir örnek, angıları halis insan. Büünkü gündä pay alan bu proektä yaradıcı toplumu bunu gösterdilär. Bän gördüm hepsi onnarı. Benim gözlerim gözyaşı içindä. Onnarın halis açık ürekleri, o da onnarın gücü. Büünkü gündä pek çok insan, angıları büük rol işledi bu forumda. Biz gördük kadr içindä, ama görmedik kadrın arkasında. Çünkü onnar, kim kadrın içindäydi, bu spikerlär, spikerlerä dä saa ol söleeriz, angıları kameranın önünä çıktılar da annattılar. Onnar da gecä-gündüz uyumadı, aaraştırdı informaţiyayı. İnceledi bu informaţiyayı da brakardı sadecä doorulukları, bütün yalannarı yok edärdilär. Ani bizim insanın yaşamasını diiştirmää deyni. Bu pek gözäl bir proekt yaradıcı toplumu. Bu proektin hepsi insannar için, angıları onda pay aldılar. İnsan, angısı geler yaradıcı toplumun içindä da karar verer olmaa bu proektin payı, var şansı kalmaa zombi içindä. Yok şansı boş kalmaa. Onnar diişer bu yaradıcı toplumun içindä. Onnar bakêr совсем bambaşka gözlän bu dünneyä. Onnar halizdän görerlär kendi ruhunu, kendi kalbini. Onnar annêêrlar, ani bizim dünnemiz var nicä diişsin, halizdän insannar diiştirsin. Angıları başlêêr laftan. Herbir laf var nicä karar versin, diiştirsin bizim yaşamamızı, motive etsin sevmää. Büünkü gündä bu var proekt yaradıcı toplumu. Herbir insan var nicä pay alsın bu proektä. Eer bişeylär, azıcık bişey yapsa da, küçücük bişey. Ani yaradıcı toplumun adına üürensin hepsi insannar. Hem bu informaţiyayı soţ baalantılarında annatsınnar proekti, ani var ölä insannar, angıları diiştirerlär dünneyi. Yapsınnar ölä, ani insannar görsünnär bu forumu. Forumu nicä kurdular bütün insannar yaradıcı toplumun proektini. Açık ürekli. Yaradıcı toplumu. Bu pek önemli bizim için. Bu bir büük yol, angısına biz var nicä gidelim şindi. Tüketici formatı yok edipti. Tüketici format bizi öldürer, çıraklık içindä brakêr, bir sürü insan öldürer. O kadar çok insan zorluk içindä kalêr. Klimatın diişikliindän, kötülüklerin içindän, migraţiya üzündän. Bunu lääzım durgutmaa. Biz lääzım bunu durgudalım. Da sadecä bir durum var nicä durgutsun bunu. Biz lääzım çıkalım tüketici formatın içindän, angıları olacek taa kötü bizim için. O için bizdä var sadecä bir durum, yaradıcı toplum. Bu eni bir yol, eni bir ideya. Bu eni bir yaşamak. Kim istämeer yaşamaa gözäl bir dünnedä? Kim istämeer yaşamaa cenksiz hem korkusuz? Kim istämeer yaşamaa mutluluk içindä? Yaşamayı savaşmamaa, ama sadecä yaşamaa mutlu-mutlu büünkü dünnedä. Bu bizä baalı. Biz lääzım bu kararı verelim. Bizim elimizdä kurmaa islää gözäl bir dünnä. Bizim elimizdä kurmaa yaradıcı toplumunu. Kimsä bendän sordu. Lesli, sana ödeerlär mi bu lafettiin, annattıına? Bän söledim, ödämeerlär. Bilersiniz neçin? Siz yok nicä bunun paasını koyarsınız. Yok nicä paasını kurarsınız, naşı verdi bizä Allah, ani siz onunnan paylaşasınız. Yok nicä pay kurarsınız, ani Allah verdi, barabar kullanalım deyni. Ölä yaşamak, angısında biz yaşêêrız. O parasız hem dä iilik içindä. Bu proektin içindä pay almaa benim için pek büük bir sevinç. Benim için pek büük iş, angısı beni yaşamakta tutêr. Bakarsanız her tarafa, siz görmeyeceniz başka bir çözüm, ani formatı diiştirmää. Bunu var nicä yapsın sadecä yaradıcı toplumu. Bu bizim bir kararımız. Bileräk, ani klimat bizim pek büük bir duşmanımız, ani o alacek hepsicimizin canımızı, biz onu durgutmazsak, da biz şindi lääzım bir şey yapalım.